Wabarakatuh. Ulemerero wonse ndi chiyamiko chonse zikhale ndi Mbuye wa zolengedwa zonse, Allah Subhanahu wa Taala, ndipo mtendere ndi madalitso zipite kwa mtumiki wake womaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake, omutsatira ake olemekezeka, ndi kwa fuko lonse la Chisilamu pa dziko lonse. Ndikulandireninso abale ndi alongo mpulogalamu yathu ya Kuganiza Mwangwiro, nthawi yomwe timawunikirana ndi kulimbikitsana m'maganizo kuti moyo wathu uzikhala wa chiyembekezo chabwino ngakhale zinthu zitavuta maka. Dziwani kuti kukhala ndi moyo wankhawa, moyo wokhumudwa, moyo odzimvetsa chisoni nthawi zonse ndi moyo wosakhutira pa zomwe uli nazo zimachititsa kuti mavuto monga matenda ndi zina zotero zizikhala chifupi nawe. Khalani ndi chiyembekezo chabwino nthawi zonse, ndipo potero mudzakhala ndi moyo wabwino ndi wansangala ngakhale mukukumana ndi zosautsa zina ndi zina. Kumbukirani kuti chilichonse chimachitika malinga ndi chikonzero cha Mulengi wathu, Mbuye wa zolengedwa zonse, Allah Subhanahu wa Taala, yemwe mwa iye sichilakwika china chilichonse, ngakhale mukuona kwathu tikhoza kuganiza kuti ndi zolakwika. Chikonzero cha Allah ndi chabwino nthawi zonse. Tiye tikhale ndi chikhulupiriro chonse mwa iye ndi kukhala wozindikira moyera mtima kuti chomwe Allah wandikonzera chili ndi phindu kwa ine, ngakhale m'maso mwanga chikundionekera moyipitsitsa. Zonse zimachitika mwa chikonzero cha Namalenga, Mbuye wathu, Allah Subhanahu wa Taala, ndipo chikonzero chake ndi chabwino nthawi zonse. Chabwino chilichonse chomwe munthu kapena anthu angatichitire chimatheka malinga ndi chilolezo cha Allah mwa chikonzero chake. Chimodzimodzinso zomwe tingazione kuti ndi masautso omwe atigwera wochokera kwa munthu kapena anthu, tivomereze moona mtima kuti zachitika mwa chikonzero cha iye Namalenga, Allah Subhanahu wa Taala. Umutu ndi mmene anatiyankhulira Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawu ake motere: "Wa'lamu anna li umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in kad katabahu Allahu alayka. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf." Dziwani kuti ngati fuko lonse la anthu litasonkhana pamodzi kuti likuthandize pa china chake, silingathe kukuthandiza kupatula pa chokhacho chomwe Allah anakulembera mu chikonzero chake. Komanso ngati anthu atasonkhana pamodzi ndi cholinga choti akuonetse nyekwe, iwo sangathe kutero kupatula pa chinthu chokhacho chomwe Allah anakulembera mu chikonzero chake. Hadith sahih. Inde, zonse zomwe timakumana nazo, kaya ndi zosangalatsa mmoyo wathu kapena ndi zomvetsa chisoni, zimachitika mogwirizana ndi chikonzero cha Namalenga, ndipo tisade nkhawa mu zochitika zilizonse chifukwa chikonzero cha Mbuye wathu Allah Subhanahu wa Taala ndi chabwino nthawi zonse. Qur'ani yolemekezeka ikutsindika za izi motere: "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkali lmuminun." Nena: "Palibe chomwe chingatikhudze ife kupatula chokhacho chomwe Allah anatilembera mu chikonzero chake. Iye ndi mtetezi wathu, ndipo ndi kwa Allah yekha komwe okhulupirira ayenera kuyedzamira ndi kudalira." Quran 9 ndime ya 51. Inde, ndi zokhazo zomwe Mbuye wa zolengedwa zonse, Allah Subhanahu wa Taala, anaziyika mu chikonzero chake kwa inu ndi zomwe zingakuonekereni kapena kukuchitikirani. Ndipo mukuyedzamira kwanu ndi kudalira kwanu mwa Allah, khalani ndi chikhulupiriro kuti zomwe zakuchitikirani kapena kukuonekerani pa nthawiyo, ngakhale zikuoneka ngati mavuto ndi masautso kwa inu, dzilimbikitseni poganiza mwangwiro kuti mu chikonzero cha Allah muli ubwino okhaokha. Choncho musade nkhawa ndi kutaya mtima, koma khalani ndi chiyembekezo chabwino nyengo yonse. Inde, tikhale ndi chiyembekezo chabwino nyengo yonse mopanda kuonetsa kukhumudwa kapena kukwiya ndi chikonzero cha Allah pa wina aliyense mwa ife. Dziwani kuti m'manja mwa Namalenga muli zabwino zokhazokha. Tangomwazani maso anu pamene mulipo kuyang'ana uku ndi uko, mudzaona kuti malo ena ndi okwera, kuli phiri kapena mapiri angapo, pomwe malo ena mukutha kuwaona kuti ndi athyathyathya, pomwe malo ena ndi otsika ndipo kuli mtsinje kapena mitsinje ingapo kumene. Mungandivomereze kuti ena aliwonse mwa malo amenewa ali ndi ubwino wake, ndipo kuti anapangidwa moteromo ndi Namalenga, Mbuye wathu, ndi cholinga. Sitinganene kuti phiri ndi loyipa chifukwa choti timavutika polikwera. Sitinganenenso kuti mtsinje ndi woyipa chifukwa chakuti timavutika powoloka madzi akadzadzamo. Allah analenga chilichonse mwadongosolo ndi chikonzero chake chabwino. Iye ndi wanzeru zakuya ndipo alibe wofanana naye. Pa chifukwa ichi, wolemekezeka Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam posimba za khalidwe la okhulupirira anati, iye ndi munthu yemwe ali ndi khalidwe losiririka modabwitsa kwambiri, lomwe mu zochitika zake zonse muli ubwino wopambana. In asabathu sarra shakara fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lahu. Mwachisomo cha Allah, zikampeza wokhulupirira zodzetsa chisangalalo ndi mtendere mu mtima mwake, amayamika, zomwe zili zabwino kwa iye. Ndipo mwachifuniro cha Allah, zikampeza wokhulupirira zosautsa ndi mavuto, iye amapirira, zomwe ndi zabwinonso kwa iye. Ndi malingaliro amenewa, modzazidwa ndi chikhulupiriro mwa Allah subhanahu wa ta'ala, pa lilime la Msilamu nthawi zonse pamakhala pakutuluka mawu oyamika ndi kumutamanda Mbuye wake yomwe ndinamalenga, ponena kuti alhamdulillah. Mawu amatamando amenewa, omwenso ali koyambirira kwa buku lolemekezeka la Quran, ndi mawu omwe amapereka chiyembekezo chabwino kwa Msilamu aliyense ndi kuvomereza kuti Allah salakwitsa. Mkanati woyimba Abdullah Manjomo naye ndi maloto ake odabwitsa anayimba nyimbo ndi kunena motsindika kuti ndithu Allah salakwitsa. Allah salakwisa, nditudindaziwa. Allah salakwisa, nditudindaziwa. Allah salakwi, salakwi, salakwisa. Allah salakwi, salakwi, salakwisa. Amaipanga munta. Kuyimba kwa Abdullah Manjomo, Allah salakwitsa. Inde, pena kamba kakuchepa kwa chikhulupiriro, Satana amatha kukulowerera nkumakunong'oneza kuti mavuto omwe ukukumana nawowa ndi kamba kuti Allah analakwitsa. Siziyenera kukhala chomwecho. Ndakhala ndikumva zoyankhula za anthu ena pamwambo wa maliro, amvekere, Mulungu akadakhala kuti amatifunsa kuti kodi mwa inu ndisankhe ndani kuti amwalire, Mulungu ya ife sitikadampatsa mnyamata wagona apayo. Zitserekwete zilipo zambiri m'mudzi muno, tikadampatsa chimodzi mwa izo, osati uyo ayi. Dziwani kuti kusiyanitsa ndi kwa inu anthu. Pamaso pa Allah, tonsefe ngati anthu ndife olingana, ndipo tonsefe ndife abwino, kupatula kuti ena mwa ife ndi olungama pomwe ena ndi osalungama, ena ndi okhulupirira pomwe ena ndi okanira. Koma ndithu tonsefe ndife olingana pamaso pa Namalenga, kotero kuti chisomo chake chidzagwera aliyense malinga ndi chikonzero chake cha Allah subhanahu wa ta'ala. Khalani woyamika pa zabwino zomwe Allah wakupatsani, ndipo khalani ndi chiyembekezo chabwino pomwe mukudutsa mu masautso ndi mayesero osiyanasiyana, popeza china chilichonse chimachitika mu chikonzero cha Allah ndipo ali nacho cholinga. Mwinatu kuti izi zimveke bwino, titamvera nkhani iyi yomwe inachitika mdera lina pakati pa bwana ndi wantchito wake. Inde, awiriwa, bwana ndi wantchito wake, anali anthu okondana kwambiri, ndipo nthawi zambiri amayendera limodzi, moti pena pamakhala povuta kusiyanitsa kuti wina ndi bwana pomwe winayo ndi wantchito wake. Ndizachidziwikire kuti ngati bwana wa udindo wake, iye anali munthu wa chuma chake, kotero kuti anali kulemekezeka pakati pa anthu a mdera lake, ndipo zoyankhula zake ndi zokhumba zake zimamveka popanda wotsutsa. Angerezi adati money talks, ndalama zimayankhula. Nkanapena munthu wa chuma chake kungokhosomola, anthu amawombera m'manja. Tikanena za wantchitoyu, iye anali wodzipereka pa ntchito yake, wokhulupirika ndi wodalirika. Koma kuwonjezera apo, iye anali munthu wodziwa za mawu a Mulungu ndi woyedzamira kwambiri mu chisomo cha Mulungu nthawi zonse. Monga momwe zimakhalira ndi mabwana ambiri, ngati pena sipanayende bwino mu zochitika ndi zopeza zawo za tsiku ndi tsiku, bwanayu amakhala osakondwa ndi odandaula akalandira uthenga wokhumudwitsa wokhudza chuma chake. Zimatengera munthu wantchito uja ndi kuzindikira kwake kwa mawu a Mulungu kumulimbikitsa bwana wakeyo pomutonthoza kuti asadandaule china chilichonse, chifukwa Mulungu salakwitsa. China chilichonse chomwe chikumuchitikira, Mulungu ali nacho cholinga. Ngakhale kuti bwanayo amakhuzumuka ndi kutsika mtima pansi pambuyo pakumva uphungu oterewu kuchokera kwa wantchito wake, chikayiko ndi nkhawa amakhala nazobe m'maganizo mwake. Tsiku lina, monga ndafotokoza poyamba paja kuti awiriwa amakonda kuyendera limodzi, bwanawa ndi wantchito wake uja anapita ku uzimba mthengo lina lapafupi ndi kudera la kwawo. Ali mkati mosaka nyama kuthengoko, fisi adavumbuluka ndi kudzawadumphira bwana aja. Wantchito uja anawateteza bwana akewo polimbana ndi chirombo cholusacho mpaka kuchipha. Fisi anaphedwa inde, koma mmene amafa nkuti atakhazuliratu ndi kudula chala cha dzanja lakumanja pa mkono wa bwana uja. Bwana sanathokoze kuti wapulumutsidwa ku chirombo cholusa, koma m'malo mwake anayamba kulalata ndi kumukalipira wantchito wake uja amvekere, "Iwe umati Ambuye ndi wabwino nthawi zonse, ubwino wake uli pati apa? Akanakhala kuti Mulungu ndi wabwino, fisiyu sakadandivulaza mpaka kundidula chala chonchi." Wantchito uja anamuyankha bwana wakeyo kuti, "Ngakhale izi zachitika moteromo, koma chomwe ndingakuwuzeni ndi choti Ambuye ndi wabwino, ndipo chilichonse chomwe amachita Mulungu chimakhala cholondola, ndipo iye salakwitsa." Kuyankha koteroku kunaonjezanso mkwiyo wa bwanayo, ndipo anawuza woona za chitetezo ndi za ndende kuti wantchito wakeyo amumange ndi kukamponya ku ndende. Paja udindo sunama, komanso ndalama imayankhula. Zinachitikadi kotero kuti wantchito uja anakamponya ku ndende. Akumupititsa ku ndende, iye anayankhula kubwerezanso chikhulupiriro chake chija amvekere, "Bwana, Ambuye ndi wabwino nthawi zonse." Patapita masiku owerengeka chilowere ku ndende wantchito uja, bwana aja anafuna kupita ku uzimba okasakanso nyama kuthengo kuja. Vuto linali loti panalibe yemwe anazolowerana naye woti nkutsagana naye ku uzimbako. Choncho anangopita okha ulendo wa ku uzimba kokasaka nyama kuthengo. Tsoka ilo, ali mkati mosaka, anakumanizana ndi zigandanga zokhulupirira zokhetsa mwazi wa munthu kupereka ngati nsembe kwa asatana awo. Masiku ano tinganene kuti ndi asatanic. Anamutengera bwana uja pamalo omwe amaphera anthu kuthengo konko kuti amuphe ngati nsembe kwa asatana awo omwe amawapembedza. Pakati pawo panali yemwe anali ndi udindo wakupha, koma choyambirira amamuunika kaye munthu woti aphedweyo ndi kumpereka kukhala nsembe ngati alibe chilema chilichonse, kuti asatana awo akayilandire nsembeyo. Anapeza kuti munthuyo chala chake chimodzi palibe, chinaduka. Iye anawuza zigawenga zinzake, bwanayo akudzimvera okha, kuti, "Nsembe iyi milungu yathu sikalandira, munthuyu chala chake chimodzi chinaduka." Kotero anangommasula ndi kumulola kubwerera kwawo osamupha. Anapulumuka kuimfa chifukwa analibe zala zokwanira ku dzanja lake lamanja, popeza chala chake chimodzi chinakhazulidwa ndi kuduka pa tsiku lija ankalimbana ndi fisi uja. Allah nikuthokoza pondimasula ine zingwe za sheitani mama ine. Allah nikuthokoza pondimasula ine zingwe za sheitani mama ine. Apatu ndi pamene bwana anakhulupirira ndi kuvomereza kuti indedi chikonzero cha Mulungu ndi cholondola, Ambuye ndi wabwino nthawi zonse ndipo iye salakwitsa. Mosazengereza anatumiza uthenga ku ndende kuti wantchito wake uja amasulidwe ndi kudzapitiriza ntchito yake, komanso ngati bwenzi lake loyenda naye limodzi. Anammasula, ndipo atakumana, bwana anamufotokozera wantchito wake zonse zomwe zinamuchitikira. Wantchito uja anamva chisoni nati, "Paja ndakhala ndikukuwuzani bwana kuti Mulungu salakwitsa. Taonani, kuduka kwa chala chanu ndi komwe kwakupulumutsani kuimfa." Bwana uja anati, "Inde, ndizoona, komabe ndili ndi chikayiko pang'ono. Ngati Mulungu salakwitsa, zinatheka bwanji kulola kuti iweyo ukakhale ku ndende pomwe sunachimwe chilichonse?" Wantchito wake uja anayankha kuti, "Bwana, zikanakhala kuti ine sindinali ku ndende, ndidzachidziwikire kuti ku uzimba kumeneku inu ndi ine tikadapita limodzi, ndipo ine akanandipeza wopanda chilema chilichonse pathupi panga. Choncho ophedwa kukhala nsembeyo nkanakhala ineyo. Inu munapulumuka chifukwa choti chala chanu chimodzi chinaduka, ndipo inenso ndinapulumuka chifukwa choti ndinali ku ndende." Onse anagwidwa ndi phwete napatsana chanza mwachisangalalo, uku akuvomereza kuti ndithu Allah salakwitsa. Mwinatu mukati chete ndi kuganizira, mudzapeza kuti mwa inuyo nokha, pofukula mbiri ya moyo wanu kufikira lero, muli ndi zitsanzo zambiri zomwe zinakuchitikirani, zomwe mumati mukakhala mumaganiza kuti, "Zikadapanda kundionekera zosautsa zimene zija, sibwenzi lero ndikusangalala ndi madalitso omwe Allah wandipatsa lero lino mosefukira chomwechi." Zidatengera ena mwa inu kunyozedwa, Kumangidwa ndi kuchitiridwa upo wofuna kukuphani kuti mukhale mtsogoleri wa dziko. Zidatengera Mercy James kukasiyidwa ku malo osungirako ana amasiye chifukwa chosowa thandizo la makolo ake kuti lero mdziko muno tikhale ndi chipatala chapamwamba chopereka chithandizo cha mankhwala ndi kuchiza matenda a ana mwaukadaulo cha Mercy James Pediatric Surgical Unit mu mzinda wa Blantyre. Inde, zitsanzo zilipo zambiri, ndipo nanjinanji inuyo ndinu chitsanzo chachikulu mukaunika mwachifatse zambiri ya moyo wanu. Pachifukwa ichi, ngakhale zinthu zingavute motani, khalani ndi chiyembekezo chabwino mwa Allah subhanahu wa ta'ala, popeza iye salakwitsa. Amachita chilichonse molondola ndi moyenerera komanso mu nthawi yake. Dzikonzeketsereni kupambana mayeso a Mbuye wanu Namalenga, ndipo mudzapeza kuti madalitso ndi mtendere ochokera kwa Chauta zili pafupi nanu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ndithu pomwe pali chovuta palinso zabwino zochuluka. Quran 94 ndime ya 5. Pomwe ndinali njira ulendo wokatulutsa uthenga umenewu pa Radio Islam, mosadziwa kuti ndakonza nkhani yotani, olemekezeka Sheikh Ibrahim Matola ananditumizira pemphero ili pa lamya yanga ya m'manja: Allahumma la taj'alni mimman yansaka fi ni'matih wala yadhkuruka illa fi shiddatih waj'alni qariban minka shakiran laka fi kulli dhuruf. O Allah, musandichite ine kukhala munthu okuyiwalani inu akakhala pa mtendere ndi osakukumbukirani pokhapokha akakhala pa mavuto. Ndichiteni ine kukhala chifupi nanu ndi kukhala munthu okuyamikani mnyengo iliyonse yomwe ndili pa mtendere. Jazakallah, thank you.